Jesús ohenói hemimbo'ekuérarãme. Jesús ohasakuévo yguasu Galilea pegua jerére, ohecha Simón ha ipehẽngue Andréspe, oityhahína umi red yguasúpe, ha'ekuéragui pirakutuhára. Ha Jesús he'i ichupekuéra: Peju che rapykuéri ha ajapóta pendehegui yvypóra ñangarekohára. Ha pya'ete voi oheja hikuái irredkuéra ha oho Jesús rapykuéri. Jesús oho amo gotyovemi ha ohecha Santiago, Zebedeo ra'y. Ha ipehẽngue Juan kanóape. Omyatyrõhahína umi red. Ha upevovemínte Jesús ohenói ichupekuéra, ha ha'ekuéra oheja itúva Zebedéope hembiguaikuéra ndive kanóape ha oho hikuái Jesús rapykuéri.